Sinalo msebenzi ke wolinganiso, i-equation, othi 20 thabatha u-7 times x ulingana no-6 times x uthabathe u-6. Kudingeka ukuba usombulele u-x. Into ke esithanda uyenza uba sihlukanise la manani azimeleyo, siwabeke wodwa angu-20 nothabatha u-6 akumacala omabini. Size ke ngoku sibeke onke ano-x wodwa, u-7x no-6x. Funeka ngoku sisuse u-20 endleleni, masithabathe u-20 simthabathe kwicala lasekhohlo. Funeka siyenze ke ngoku loo nto nakwicala lasekunene. Ukwazile ke alingane, kufuneke senze macala omabini. Masithabathe ke ngoku u-20 nasekunene. Icala lethu ke lasekunene, u-20 uthabatha u-20 ngu-0, bayahlabana. Akunyanzelekanga uyibhale phantsi. Sishiyeke ngoku no-negative 7x, sivele simhlise simbeke ezantsi. Loo nto ke ilingana necala lasekunene elino-6x, simhlise u-6x, andizuyidibanisa okanye ndiyithabathe. Sithi ke ngoku u-negative 6 uthabathe u-20. Uba ngaba ke sino-6 ongaphantsi kuka-0, loo nto izawusinika ke u-negative 26. Into elandelayo ke, sifuna ukususa onke o-x abakwicala lethu lasekhohlo. Naye u-6x asimfuni, so sizamthabatha okwakhe. Sawuthi thabatha u-6x kwicala lethu lasekunene, siphinde simthabathe nakwicala lethu lasekhohlo. Sifumana ntoni ke ngoku? Ekhohlo ke sino-negative 7x uthabathe u-6x, ngu-13x ke lowo. Xa uno-7x ke umthabathe ngenye into enegative apha ibe ngu-6x, sifumana u-13x. Iza kulingana ke ngoku no-6x uthabathe omnye u-6x, bayahlabana ke ngoku ibe ngu-0. Emveni koko ke ngoku sibe no-negative 26 okanye u-minus 26. U-negative 13x ke ulingana no-negative 26. Ngoku ke ngoku eyona ntloso sethu kuba sibeke oo-x bodwa. Sinalo negative 13 ophindaphinde ngo-x. Akakwazi ke ngoku ukwahlula, kufuneke sibe nento esizokwazi ukwahlula ngayo. Masohlule ke lo negative 13 kumacala omabini ke. Ndiyathemba uba usakhumbula uba into oyenza kwicala lakho lasekhohlo funeka uyenze nakwicala lakho lasekunene. Kumacala omabini e-equation wenza into efanayo. Sithabathe ke ngo-negative 13. Kwenzeka ntoni ke kweli cala lethu lasekhohlo? U-negative 13x ke umahlule ngomnye u-13x onegative, ngu-0 ke lowo. Uzawushiyeka ke ngoku no-x wakho. Loo nto ithetha uba eli cala lasekhohlo lingu-x ulingana no-negative 26 umdivayide ngo-13. Loo nto ke isinika u-2, positive 2. Ize loo nto ibe yimpendulo yethu. Sishiyeke no-2. Ngoku ke ngoku yimpendulo yethu ke leyo, u-x ulingana no-2. Masijonge impendulo yethu. Funeka ujonge njalo uba impendulo yakho ilungile, yeyoqobo. Masibuyele ke ngoku ku-20, thabatha u-7 umphindaphinde ngo-2. U-x wethu ke ngu-2, u-x ngu-2 ulingana ke no-2 umphindaphinde u-x, u-x wethu ke ngu-2 uthabathe u-6. Masiqinisekise ke ngoku uba eli cala lasekhohlo lilingana neli cala lasekunene. Sizothi ke ngoku kwicala lethu lasekhohlo ngu-20 uthabathe u-7 times 20 ngu-14. Sithi 20 times 14 okanye 20 thabatha u-14 ngu-6. Elasekunene lona ke ngu-6 umphindaphinde ngo-2 ibe ngu-12. Sithi thabatha u-6, u-12 uthabathe u-6 ke ngu-6. Nyhani nyhani ke ngoku ayalingana, sifumane impendulo elungileyo. Enkosi.